Kriaturanan òf e Kreador? Manera ya nos a mira kaba, Dios su pueblo tabata yamá pa ta diferente for di e nashonnan rònt di nan, kuanan tur tabata hundí den paganismo, idolatria i enseñansanan falsu. Asina hopi di e spièrtamentunan den e promé sinku buki di Moises tabata spesialmente kontra siguimentu di e práktikanan di nan bisiñanan. En bes di esei, e israelitanan mester tabata testigunan pa e mundu di e bèrdat over di Señor komo Kreador i Redentor. Desafortunadamente, asina hopi di historia di Tèstamènt Bieu ta e storia kon kuantu biaha nan tabata keda sedusí pa kai den e mesun práktikanan kontra di kua nan tabata spièrtá. Lesa Eremías dies, unu te diesinku. Skucha e palabra ku señor ta papia ku bo, o kas di Israel. Asina señor ta bisa, No siña e kustumbernan di e nashonnan i no spanta pa e señalnan di den shelunan, maske e nashonnan ta morto spantá pa nan. Pasobra kustumbernan di e pueblonan ta banidat. Nan ta kap un palu den mondi será i ku su hèrmènt un hòmber di ofishi ta kòrta un forma den dje. Nan ta dòrn'é ku plata i oro, nan ta peg'é ku klabu i martin pa e no kènter. Nan ta manera span ta para den kunuku di kònkòmber, nan no por papia, nan mester wòrdu kargá, pasobra nan no por kana. No tene miedu di nan, pasobra nan no por hasi ningun daño, ni nan no por hasi nada bon. No tin ningun manera bo, o Señor, grandi bo ta, i bo nòmber ta grandi den poder. Ken lo no tin temor di bo, o Rei di nashonnan? Di bèrdat, bo meresé esaki, pasobra entre tur e hendenan sabí di e nashonnan i den tur nan reinonan no tin ni un manera bo. Nan tur ta sin sintí i bobo den nan siñansanan bano, nan ídolonan ta pida palu, nan ta trese plata batí for di Taris i oro for di Ufas, e obra di un hòmber di ofishi i man di platé, nan bistí ta koló lila i púrpura, tur esaki ta e obra di hende eksperto. Ma Señor ta e Dios berdadero, e ta e Dios bibu i e Rei eterno. Ora ku e rabia, tera ta sakudí, i e nashonnan no por soportá su indigninashon. Asina lo bo bisa nan, E diosnan ku a traha shelu i tera lo peresé for di riba tera i for di bou di e shelunan. Ta E a traha tera ku su poder, El a stablesé mundu ku su sabiduria i ku su konosementu el a span shelunan. Ora ku el a laga su bos resoná, tin un tumulto di awaseru den shelunan, i el a hasi nubianan lanta for di fin di tera. I el a traha strena pa awaseru i a trese bientu for di su depósito. Tur hende ta sin sintí, sin komprendementu, tur platei ta keda bèrgonosá pa motibu di nan ídolonan, pasobra nan imágennan ta bashá, ta engañoso i no tin rosea den nan. Nan ta sin balor, kosnan ridíkulo, na tempu di nan kastigu nan lo peresé. Kiko Señor ta bisando su pueblo akinan? Si e mes un spièrtamentu tabata duná awe den nos tempu i kultura i konteksto, ta kon lo e por ta skirbí? Eremías ta bisando e hendenan loke ku ya nan mester tabata sa, e diosnan pagano no ta nada otro sino kreashonnan humano, ilushonnan di hende su propio imaginashonnan ku ta diabólikamente pervertí. Esaki ta un ehèmpel mayó di loke ku Pablo, skirbiendo siglonan despues, tabata ke men ora ku e a skirbi over di esnan ku a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. Romanonan un 25. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i a sirbi e kriatura en bes di e Kreador, Kende a bendishoná nan pa semper. Amèn. Nota den e versíkulo aki kon Pablo ta kontrastá e kreashon i e Kreador. E mesun kontraste aki ta presentá den e versíkulonan aki den Eremías ku ta papia over di e inkapasidat i debilidat di e diosnan aki den kontraste ku esun berdadero. Atraves di tur e tekstonan aki, Eremias ta purbando na mustra e pueblo kon absurdo i bobo ta pa nan pone nan konfiansa den e kosnan aki ku ta inkapas di hasi nada. Tur esaki den kontraste ku e Dios Kreador, kende no solamente a krea e mundu pero ta sostené pa medio di su poder. Lesa Hebreonan unu, tres. E ta e resplendador di su gloria i e representashon eksakto di su naturalesa, i e ta sostené tur kos pa medio di e palabra di su poder. Despues ku el a hasi purifikashon pa piká, el a sinta na man drechi di e Mahestat den haltura. No opstante kon bieu e tekstonan aki ta, e mensahe te ainda ta aplikabel. Nos lo no ta tentá pa baha abou i adorá imágennan trahá dor di hende, ni mayoria di nos ta den konmoshon over di e siñalnan den shelunan. En kambio, sinembargo, te ainda ta asina fásil pa pone nos konfiansa den kosnan ku no por salba nos mas ku e ídolonan ei por a salba Juda riba e dia di huisio. Kua ta algun di e kosnan ku, si nos no paga bon tinu, nos lo konfia nan mas di loke ta permití pa nos hasi?